Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аҷандара ақыҭан аспорт аҽазыҟаҵарҭатә дәы аатит. Ари аусмҩаԥгатә ихы алаирхәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Иара убас Аҟәа ақалақь 12-тәи абжьара ашкол аспорт ҽазыҟаҵаратә ҭыԥ еиҭашьақәыргылоуп. Аҟәа иӡырган аҵарадырратә проект НКО «Ҳәаа змам» захьӡу, иара убас адунеи зегьтәи аҿар фестиваль адирекциа имҩаԥнаго агранттә еицлабра. Аҷандара ақыҭан аспорт аҽазыҟаҵарҭатә дәы аатит. Ари аусмҩаԥгатә ихы алаирхәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Ҳқыҭақәа реиқәырхара, урҭ рыгәцаракра аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу аусқәа ирыԥхьагылоуп, иҳәеит Аԥсны Ахада иқәгылараҿ. Аҷандаратәи абжьаратә школ аҿы аҵара арҵоит 50-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Ашкол адәаҿы еиуеиԥшым аспорт хкқәа рахь рҽазыҟарҵаша рымамызт. Иахьа араҟа ашьапылампыл, анапылампыл, амҵәышәымпыл асырҭатә дәы ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо ишьақәыргылоуп. Ари аус аҿы атәыла анапхгара ацхыраара ҟанаҵеит. Иазоужьын 10 миллионк мааҭ аԥара. Аамҭа кьаҿк иалагӡан араҟа аргыларатә усурақәа хыркәшан. Аспорт дәы аартра ихы алаирхәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, ашкол хәыҷқәа ракәзар, ахада кәашарыла иԥылеит. Аспорт дәы аартра иазкыз ацаха ҟаԥшь ԥырҟеит Жәлар Реизара адепутат Алиса Гәлариеи ашкол адиректор Џьон Аџьбеи. Аҷандара ақыҭа ахада аиԥылара аартуа иҳәеит ас еиԥш ахәыҷқәа раамҭа ахьырхырго аҭыԥ ахьаартхаз рқыҭазы ишгәахәара дуу. Абри Аҷандара ақыҭа иахьа шәахьыҟоу, ақыҭа, аԥсуа қыҭа цқьа, Гәдоуҭа араион, 20 қыҭа ахьыҟоу, ақыҭақәа нас рыгәҭа иалагылоу қыҭоуп. Ҳҿар, анцәа исиҳәар, иахьа абри Аҷандара иалҵыз ҳгәы рыздуу убас идгылоуп, ивагылоуп закәу. Нас абри иахьа ицырцыруа абра ҳахәыҷқәа зааӡаша, абас абра игылоуп, иҷыгәӡа абри, иԥшӡаҟәыҟәраӡа иобиектны абра иахьа иааҳартуа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иазгәеиҭеит, иахьа аҳәынҭқарра амч ахьынӡақәхо ала ақыҭақәа зегьы ацхыраара шрырҭо. Арҵаҩцәа, шәџьабаа азы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәылшара рацәоуп, иахьа ҳқыҭақәа ҳарзхьаԥшроуп, ҳкультура, ҳқьабз ахьыҟоу уаҟоуп, иҳәеит ахада. Иахьа уажәраанӡа ҳажәлар еиқәырханы иаазго ҳара ҳакзаара, ҳкультура, ҳдоуҳа, ҳбызшәа, ҳаизыҟазаашьа, ҳаԥсуароуп, убри зегьы еиқәырханы иахьыҟоу ақыҭаҿоуп. Иахьа аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа ҳәа уазхәыцуазар, раԥхьа иргыланы азхәыцра зыҭатәу ақыҭа аиқәырхароуп. Уамашәаны иҟамлаӡеит иахьа ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә Аҷандара ақыҭа, ижәдыруан, еиуеиԥшым егьырҭ ақыҭақәа рҿгьы аҳәынҭқарра алшара ахьамоу ас еиԥш аусмҩаԥгатә мҩаԥаҳгоит, ари зызку ақыҭа аиқәырхароуп. Убас агәра ганы сыҟоуп, доусы қыҭацыԥхьаӡа иалҵыз иқыҭа дахәаҽхәоит. Ҳарҭгьы ҳқыҭа иалҵыз ахьӡырҳәага дуқәа рыхьӡ аихаҳареи аизырҳареи ҳашьҭоуп. Убас иҟалааит Аԥсны, ҳазегь ҳажәлар рымчала ҳқыҭеи ҳаԥсуа милаҭи реиқәырхара алшара ҳаҭәеишьааит Анцәа. Иахьатәи амш схы иархәаны ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп арҵаҩцәа. Ақалақь аҿы иҟоу иаҳа иаҳзымариоуп аԥсҭазаара, ақыҭа иадҳәалоу ибзиаӡаны ижәдыруан, аџьабаа ду шәнапы злаку, анхарагьы шәахьӡаны, ашкол ҷкәынцәагьы ааӡаны, амҩа ақәҵара, убри аџьабаа мыӡаат, аҳәынҭқарра аганахьала иҳалшо ахаҵгылара анаҩсгьы ишәаҳҭоит. Гәдоуҭа араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Аҩӡба иазгәеиҭеит, араион аҿы имаҷымкәа аҳәынҭқарратә цхыраара ала аусурақәа шымҩаԥго, ари аҩыза аспорт дәы ашкол ашҭаҿы аартра ақыҭа хәыҷқәа ирнаҭо рацәоуп, иҳәеит иара. Ари гәахәара дуӡӡоуп, иԥшьоу аҭыԥан ашҟа ашьапаҟны ақыҭа цқьа аҟны абас иахьатәи ҳаиқәшәара. 1964 шықәса азыҳәан иҿыцны иргылан абри ахыбра. 2014 шықәса азыҳәан Сергеи Уасил-иԥа аԥсаҭа бзиа абри апроект абра 2010 шықәса алхра аҟны ииҳәаз ажәа инақәыршәаны ижәбо аиҭашьақәыргылара Александр Золотински-иԥа абарҭ ааԥсара дуӡӡа ҟаҵаны еиҭа ашьақәыргылара ҟарҵеит. Абраҟа исҳәар исҭаху убриоуп. Арҵаҩцәа дуқәа, аҵарауаа, аҽыбӷаҟазацәа, артистцәа дуқәа, жәлар артистцәа, ақыҭанхамҩа агрономцәа, Аԥсны зшьапҵатәыз ҳәа ауаа ахьыӡуаз зырҳәоз, аушьҭымҭацәоуп абри ҳашкол Аҷандаратәи абжьаратә. Аҷандаратәи абжьаратә школ адиректор ҭабуп ахиҳәааит ирзыҟаҵаз азҿлымҳаразы. Абра ацхыраара ду ҳзыҟаиҵеит Бадра Зураб-иԥа, ахәыҷқәа хәыда-ԥсада акы инацҳаратәы шьыбжьон амла иамкуа, абас иҟаиҵаз азыҳәан анацәа, абацәа, аколлектив зегьы иҭабуп, идуӡӡаны ҳәа иаҳҳәоит. Уи ари ҳара ҳқыҭа амацара акәӡам, ихыҟаиҵақәаз рацәоуп, иаадыруеит, иҭабуп даараӡа. Уи анаҩс иахьа ҳаиқәзыршәаз ахҭыс, ари, уҳәар алшоит, хәадара зуны, лҩызцәа лыларгыланы, ҳокруг адепутат Алиса Гәлариа Заур-иԥҳа лнапхгарала азыҳәар ҟалоит, иаҳзеиҿыркааит. Ақыҭауаа ракәзар ирҳәон хәыҷгьы дугьы ари адәы ишаҭаало. Ааигәа-сигәа инхо ахәыҷи-дуи рызегьы ахәымҽхан русқәа аныҟарҵалак, абрахь иаауеит, ашьапылампыл иасуеит. Анапылампыл зҳәаз еиԥш, еиуеиԥшым ахәмаррақәа ирыхәмаруеит, даараӡа игәырӷьаҵәа, даара ргәы иаахәо. Ҳарҭ ҳасуеит ара, иҭабуп даараӡа ҳара ҳҳәар ҳҭахуп абри аполе ҳзыргылаз. Иахьа шьҭа иҳамоуп ҳахыхәмарра, сҩызцәеи сареи ҳааины анапылампыл ҳасуеит ианаҳҭаху. Ашколдәы аартра аҳаҭыр азы ашкол аҵаҩцәа рымчала ақәыргыларақәа еиҿкаан. Фатима Гергиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иара убас Аҟәа ақалақь 12-тәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи 10 шықәсала иззыԥшыз ахҭыс ҟалеит. Аспорт ҽазыҟаҵарҭа ҭыԥ еиҭашьақәыргылоуп. Уи аартра иалахәын Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе, аҵарадырра аусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл, Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Наур Нарманиа. Ари ахҭыс иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Аҟәа ақалақь 12-тәи ашкол аҟны иаарту аспорттә зал еиҭашьақәыргылоуп иахьатәи аамҭа аҭахрақәа ирықәшәо. Ашкол арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ныҳәамшык ирзаҩызан иахьа раԥхьаӡа акәны уи ашәқәа аартны аҩналара. Аибашьраан ашкол иаиуз ааха иахҟьаны иахьа уажәраанӡа араҟа ирымамызт абҩарҵәыра ауроки егьырҭ аспорттә ҽазыҟаҵарҭақәеи ахьымҩаԥыргоз аҭыԥ. Ашкол аспорттә зал аиҭашьақәыргылара алыршахеит атәыла анапхгара иҟарҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны. Иаша азыҳәан ҳа ҳзын ари ақалақь азыҳәан ари ныҳәа дууп. Даараӡа угәы иахәаратәы иҟоуп, сынтәатәи ашықәс аҳҭнықалақь аҩнуҵаҟа имаҷым абас аспортзалқәа аартра ҳрылахәуп. Ус анакәха, ари зыбзоуроу аҳәынҭқар ахылаԥшра иарҭо, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, избанзар, 30 шықәса ҵуан, 12-тәи ашкол аҿы абҩарҵәыра аурокқәа мҩаԥыргон адәаҿы. Уи анаҩс сынтәа даараӡа имаҷым аусқәа иҟаҵоу 12-тәи абжьаратәи ашкол аҿы. Иҟоуп адәаҿы асекциақәа ахьымҩаԥырго аспортплощадка, уи азыҳәангьы иҭабуп ҳәа ҳҳәоит. Аспорт ахырхарҭа аганахьала ҳтәылаҟны имҩаԥысуа аицлабрақәа ари ашкол аҟынтәи аҵаҩцәа есымшааира рхы рыладырхәуеит, иаадырԥшуеит аихьӡара дуқәа. Иахьа даара акрызҵазкуа мшуп ҳара ҳашкол ԥсҭазаараҿы. Иахьа иааҳартуеит еиҭашьақәыргылоу аспортзал. Ари ҳазыԥшижьҭеи даара акыр ҵуеит. Абри аус аиҿкаараҿы иџьабаа рацәоуп ҳаҭыр зқәу Аԥсны жәлар адепутат Нарманиа Наур Геннади-иԥа. Ари кыраамҭа ҳаззыԥшыз мшуп, иаартхеит аспортзал. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, уи зегьы ирыцку ауп. Агәамч, агәалаҟазаара бзиа, аманшәалара, ақәҿиара дуқәа, аиааирақәа. Аԥсынра шәагымзааит, ҽаанбзиала шәнеит. Аспорттә зал аартра апрограмма иалагалан ашкол хәыҷқәа рықәгылара. Ари аусмҩаԥгатә ашҟа инаԥхьаз аҭаацәа, арҵаҩцәа, асасцәа иара убас идырбан иарбан спорт хкқәоу аҵаҩцәа рҽыззыҟарҵо. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын мзазы 20 инаркны Кәыдрытәи аиҩхааҿ ҽынла амҩа аркхоит. Ари аԥсахра алагалоуп аиҩхаа ахь уназго амҩеи иара атоннель ахаҭеи рҿы имҩаԥысуа арҽеиратә усмҩаԥгатәқәа инарымадан. Хҩык атәылауаа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа ахьрыдырбалаз азы аҭакԥхықәра рыдҵоуп. Абри атәы аҳәоит адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Закәаншьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара афактқәа хԥа аадырԥшит ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ареспублика араионқәа рҟны имҩаԥыргаз аоператив-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан. Гал ақалақь аҟны закәаншьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара азы гәҩарас дҟаҵаны дааныркылеит 1976 шықәса рзы ииз Закараиа Ҭемураз Акакь-иԥа. Уи инхарҭа аҭыԥ агәаҭараан араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ирыԥшааит арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис згәылаԥсаз ақьаад еилаҳәара. Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ Ҭемураз Закараиа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Иара ахьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы напаҵаҩрала доужьуп. Афон Ҿыц ақалақь аҟны имҩаԥгаз аоперативтә усқәа раан даанкылан Туркменистан атәылауаҩ 1989 шықәса рзы ииз Коров Ровшен. Иара хаҭала иеимдараан иԥшаан арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис. Ровшен Коров иганахьала Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Иара ахьырхәрас ихатәы хыҭқәҵарала доужьуп. Аиԥш зеиԥшу ацәгьоура идрыԥхьаӡалоит Гәылрыԥшь араион Доԥақәиҭ ақыҭан инхо 1996 шықәса рзы ииз Чалигаа Џьансу Џьамбул-иԥа. Иара идбалан арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис, уи ирыԥшааит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ихацыркыу ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша аусзуҩцәа. Чалигаа иахәҭоу ахымҩаԥгашьа еилыркааны аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Мықәтәи аныхабаа аҭагылазаашьа ҭырҵааит Урыстәылатәи ареставраторцәа. Аҟазацәа ҷыдала иахәаԥшит 1850-тәи 850-тәи шықәсқәа рзы ишьақәыргылаз аиконостас. Агәаҭарақәа ирылахәыз аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчаразы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Гарри Сангәлиа излазгәеиҭаз ала, иалыркааит ҩ-мҩак актәи ижәытәӡатәу артефакт аиқәырхараз иалшо зегьы аҟаҵара. Аҩбатәи аиконостас аиҭашьақәыргылара залымшозар, уи ахаҭыԥан аҿыц аргылара. Ҩ-ӡык Мықәи Дәаби реилаларҭаҿы иҟоу аԥшьаҭыԥ ргылан 10-тәи ашәышықәса аҩбатәи азыбжазы. Абраҟагьы зызқәа ҭыԥ ҟалаз Леон Ахԥатәи аҳра аниуаз аамҭаз. Ари ашықәс азы Урыстәылатәи ахши ахҷаҭи еиҳа иаазхәоз аҳәынҭқаррақәа хәба рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны. Жәымз рыҩныҵҟа Урыстәыла иалҵыз ахштә аалыҵ 40 миллион доллар артәеит. Абри аҿынтә 7 процентк ирыҵаркуа аалыҵ Аԥсныҟа иҭагалоуп. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура «Спутник». Жәларбжьаратәи афорум «Агәыразра иаамҭоуп» аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа имҩаԥган астратегиатә сессиа. Уи аҿы иӡырган аҵарадырратә проект НКО «Ҳәаа змам» захьӡу, иара убас адунеи зегьтәи аҿар фестиваль адирекциа имҩаԥнаго агранттә еицлабра. Хымш рыҩныҵҟа Аҟәеи Очамчыреи Тҟәарчали имҩаԥысуан зыхьӡ ҳәо апроектқәа рӡыргара аҿар рыбжьара. Алахәылацәа ирыман алшара апроект аԥҵаразы рхәыцрақәа ирымаз ахшыҩҵак аҳәаразы. Дара рыбжьара иҟан уаанӡа асоциалтә проектқәа рҿы рҿы зхы аазырԥшхьаз, аицлабрақәа рҿы аиааира згахьаз. Убри аҟнытә зыӡбахә ҳәоу апроектқәа рҿы иаарласны аинициатива аадырԥшуан. Афорум агәыразра иаамҭоуп, Россотрудничество иатәу жәларбжьаратәи проектуп. Уи зызку аҳәаанырцәи Урыстәылеи реиҿкаарақәа рыбжьара аусеицура абжьаҵареи еицырзеиԥшу асоциалтә аԥшьгамҭақәеи рынагӡара ауп. Апроект хацыркын 2029 шықәса рзы. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны есышықәса астолгьежьқәеи аҟаза иклассқәеи атренингқәеи мҩаԥыргоит аиҿкааҩцәа жәларбжьаратәи аԥышәа аимдаразы. На протяжении трёх дней в трёх городах республики мы рассказывали про возможности, грантовые возможности как для молодёжи, так и для представителей общественной сферы вашей страны. Потому что очень сейчас много возможностей, где можно получить грантовую поддержку, реализовать свои идеи, найти финансирование для своих идей, но самое главное этим пользоваться. Потому что возможности могут быть, если мы не воспользовались, это, к сожалению, наше упущение. И вот мы сейчас также продолжим рассказывать про новый грантовый конкурс, который состоится в следующем году. Он будет проводиться дирекцией Всемирного фестиваля молодёжи, в котором могут принимать участие молодые люди, иностранцы от 14 до 35 лет, и также организации, представленные непосредственно в других странах. Объём этого финансирования будет составлять 500 миллионов рублей, но именно от представителей страны будет зависеть, сколько средств будет направлено, допустим, в Республику Абхазию. Мы готовы рассказать, подсказать, помочь, направить, объяснить, что такое социальное проектирование, но только от вашей молодёжи, только от ваших организаций зависит, насколько качественные проекты будут поданы на конкурс и сколько их сможет стать победителями. Санкт-Петербург аҵара зҵо хҩык Аԥснытәи астудентцәа аҳамҭақәа ранашьоуп аҵараҿы иаадырԥшыз аихьӡара дуқәеи ауаажәларратәи аҭҵаарадырратәи усқәа активла рылахәреи рзы. СНГ атәылақәа рҿынтә иреиӷьу астудентцәа ралкаара иазкыз аусмҩаԥгатә мҩаԥысит Смольный. Аԥхьагылара аанызкылаз астудентцәа рыбжьара иҟоуп Даниил Криа, абнатехникатә университет аҿы аҵара зҵо, Самед Шевсухов, апедиатриатә медицинатә университет астудент, Арина Ҵәыџьԥҳа, ауаажәларратә авиациа ауниверситет иҭоу. Ашықәсан иреиӷьу аусумҭа иазку ацәыргақәҵа аатуеит асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵатә зал хадаҿы. Ари аҟазара хкы аганахьала аҳәынҭқарратә премиа аиуразы аицлабра аԥҵан 2021 шықәсазы. Есышықәса иара иазку акомиссиа хҩык русумҭақәа алнахуеит. Ари ашықәсазы ацәыргақәҵахь инагахоит аҿыханҵа, адекоративтә ҟазара, аграфика, аскульптура. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Иааиуа амш азы аҳауа қәыӷәӷәара шыҟац иаанхоит ҳәа рыцҳауеит аҳауагәаҭаҩцәа. Аамҭа-аамҭала ашәшьы хылоит, џьара-џьара анаҟә. Ҽынла 7-12, уахынла 1-6 градус. Амшынӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.